Nigo abasae babere, oyomo nigo anya koba ogosaganwa na gosiria obogima bwaye, abwo ase oyonde anya kobogutia amakweri kobwatekana amo na keria bakageire koba abaibi. Ase banya koba gosagana ekenyoro kia Kenyerere eyio egotoka ase ensemo ye rigoma, ebunge ya Kitutu Masaba, ekaunti ya Nyamira. Koreng'ana amo namenyi b'ensemo eyio nigo babeire bakoikeria ebikore bi'abasae gotumeka amariogo y'ogotindia egento kiabeire gekoirera obosaria koanekigwa ase ensemo eyio buna tokomanyigwa nomoriki oito Fred Agari. Nigo ababegu basagana eduka eyemo ase ekenyoro gia Kenyerere Kabichichi, ewodi ye rigoma bogetutu Masaba, bwase abanyene bakekurete, yairera abanyakenyoro abamate kwayerera ase obwango. Goikera ekerengo gi'okobaumera babere, na oyomo obonyora chingoma chi'entindi echi chiamoigirera gosiria obogima bwaye. Bagokwana na getembe abanyakenyoro korwa ase ense emeyega ya Kenyerere nigo babeire bagokwanera igoro y'obobe bwabeire bokoenekigwa naboigo obosaria obonge ase ekenyoro eke, ase basabire obokonyi obonene mono kegima korwa ase eserekari na abagambi korora ng'a batwarire omorembe na obotoereru ase ekenyoro gia Kenyerere. Chinsa isano amo na enusu chia botuko, twararire konyora twasiekire chinyomba, bono twaigwa omonto okobugia ase amabati igoro, ekero togochia gotegerera, twaigwa gakonacha. Ekero natege twategerera naende mono kabisa, twanyora ng'a na omonto ogenderete konacha amabati, nakere eamate etoetanaine iga kenyerere kabichichi. Ng'a abaminto ngoitwa nkare ase enyomba ase eduka yane ngokora ebiasara, eamate yaba engiya, yanyara korespond ase obwango mono, twanyara kogosa omonto oywo orenge ase amabati igoro, twamominyokia, omoerio oye ntwamonyara komobwata na komobeka biara, obe osoe ase amaboko ya eserekari ime. Egento konyora aikire okora na okobutora gwoka konyora abutoire omong'anyi korwa ekerama igoro bwe ri bw'amabati asoe ime. Erio ekero anyare gokora obosari bwaye. Iga obosari bwanyarekanire bokororokana korwa ase omwatuko are korwa magega gotagete abanto mbamane chikore ECR mapema ekero abasari abwo batanga gocha iga iga ase eduka ya Kenyerere chiduka, twamanage kobwata abaibi babere, oyo oyomo ere nabekwe omorero na abanto barenge ne chiasira mono. Ne elist yende eye arike abanto aba bande bagokora egasi nabarabwo negendererete korigererigwa, abasigari mbacha baira omobere, bairana oria ature ororo. Abaibi bachire ase omwana ominto ore kenyerere aa, otokonyete gotooneria ebinto. Amaene ntwanyora ng'a omomura oyo natoke aroro, naende ekero atoka aroro, naborigwe ng'a bande mwarenge nabarabwo onyora chingaki otambwa oyomo ase baria barenge amo nere. Igo twarorire ng'a obosaria obo tari bono tari ero bwachaka, naende ewiki eria yaera, naende mbache ase oyominto oyomo naende, omwana Kevin, naende barenge abasae b'egesaku eke iga. Kobwatekana nobosaria obo iga bogendererete koenekigwa ekero ase ekero ase chinsemo echi iga chi'egodi ye rigoma, nigo boigo abasae baborigwe gwetanga korwa ase ebikorwa binga buna ebi iga, erio kobeka amagima abo ase agaya. Bono narenge gosaba iga ase esublocation yaito ya Kenyerere sublocation, Rigoma division, Obomaene oboibi bwarorokanire aroro, naende nigo bwarorokanire koba obonge mono goetera ase abasae baito. Bono narenge gosaba gaki, abana baito, ande onsi ase more, egento eke nekeranya egekong'u mono mwasoire, naende na egurubu enkong'u mono mwasoire, mwarenge gwancha motige ring'ana eri, mogenderera gokora amang'ana aya iga. Bakoro bagateba, Karibike buna ebiamobarera ngo bakogicha tochia koiba. Okoiba kwarentereire omomura oyio iga osirie obogima bwaye, ase bono abasae baborigwe kwerinda na gwetanga. Ginkori batare getembe korwa ase ekenyoro gia Kenyerere Kabichi chiagwa Dieri Goma Bogetutu Masabe County ya Nyamira. Inche Freddy Agari.